It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know or wasted it all. Bueno, acá estamos con el Seba ya preparado, ya casi llegando a lo que sería el túnel. Vamos a un par de kilómetros, a ver si paramos. Ya en unos minutos ya les mostraré un poco más. Gonzalito ahí atrás, Oblao, con todas las cosas. Buenos días para todos. Bueno, acá estamos para hacer una nueva flotadita. Justo acá donde llegan los changos de Güemes. Estamos con todo el plantel acá, comprando anguila en nuestro querido Cachila, famoso Cachila de toda la vida. Así que acá estamos renegando con las anguilas. Aquí tenemos el Hugo, el top 10 de Güemes. Que acá donde llega. Ahí está, mira. Nuestro querido Güemes. Kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so. De Güemes. ¿Cómo andan, manito? Cachila. Bueno, ahora vamos a ampliar un poco cuando lleguemos al río. No, ya vendió todo, Cachila, ya vendió todo, ya está por ser ahora, ya se va a dormir. For all this, there's only one thing you should know. I've put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. No soy más aquel, no mientas más, que el amor de ayer no existe ya. La flor del jardín ya se secó, un otoño cruel se la llevó. Y lo que vivimos ayer tan solo un recuerdo es, ya nunca quiero volver a revivirlo. No quiero saber dónde andarás, me conformo yo con olvidar. Y ya que el amor se apagó del fuego de la pasión, es poco lo que quedó, solo cenizas. Y si alguna vez te vuelvo a hallar, que seas muy feliz, voy a desear. Adiós, que te vaya muy bien, que encuentres otro querer, no lo vuelvas a perder nunca en la vida. Acá, llegando a descansar un poco. Estamos más o menos un poquito antes de Choralín. Ya pasamos lo que es Valbuena. Y bueno, vamos a hacer campamento acá, ¿no? Lo único que encontramos. Para el Sausal falta un poco en realidad. Mira, mira los pájaros lindos allá, mira. Tito, ¿qué tal el viaje? Todo de bien, sí, todo tranquilo. ¿Cansado o no? No va.
Recién llegando el chango. Andrés, ¿qué tal el viajecito? Espectacular, algo inigualable. Impagable esto. La verdad que sí, che. Cansador, pero lindo. Pero lindo, ¿no? Lindo, vale la pena. Gonzalito, ¿qué tal la remada? Muy bien, che, muy lindo. Gonzalito. Primera y última vez, dice. Che. Más. Acá otro más del team de Güemes. ¿Qué tal el viajecito? ¿Cansador o no? Hermoso. Qué experiencia, boludo. Hermoso, ¿no? Emma, ¿qué tal? Bien, boludo. Contento por los changos nuevos que han podido. ¿Que se han podido prender? Sí, boludo, han podido remar, han podido. Todo bien. Todo de 10, ¿no? Gracias a Dios. Obviamente, es infaltable la papa. Hugo, ¿qué tal? Pavita, che. Bien. Mira, flota en el camión, dice. Jero, Muy lindo el pique de la boga hoy. ahí está, sacó. Mañana sacamos el amarillo. Ah, Bueno, yo saqué un sabalito que está la fotito ahí, se Sí. pilla con la mano, ajá. por no decir que se le mangue unos radiadores. Acá Seba. ¿Qué tal Seba? ¿Qué tal el? De 10. En el doble han venido los muchachos acá con el hijo. Espectacular. Rodo, Espectacular, vieja. cansado. Por fin ha podido cortar. Preparando el vaso ya. Su calcita elite, Bueno, este campamento. su calcita top mega. Rodito. Siempre me gusta entonar bien sentidita la Eso es lo que se pesca, se come. Buena, gordito. Buena. nostalgia ronda. Curtido para soportar el cimbronazo en la vida. Vieja costumbre del criollo no se vende ni se alquila. Ay, repita. La batalaca, no hay fin. No tiene ahí un cuchillo como la gente, porque este no lo voy a poder partir la cabeza con este. No, ya no me intentó. Estoy mandando, ¿no? Estoy mandando. A ver. De uno. ¿Ha dicho? Firme, ¿El campamento? La partida de sábado. ¿Qué se me da, che? Ahí, mira. Oh. Pasador guampa entera, para cruzar la galera, para pasear en campo abierto, y andaba en lomas de sobraba. Qué rico, boguita al lado del río. El hallarlo era presagio de una desgracia cercana, pues tenía la mala maña como trompo daba vuelta y al flete en una carrera lo levantaba en la asta. Tenía la guampa manchada, varios fletes en su haber. Nadie lo quería correr y el pillador más tentado volvió una tarde quebrado y el bestia se fue otra vez. Colgué la vida a los tientos y hará un duelo entre los dos. A ese bravo y volvedor voy a ceñirle mi trenza. Acabó con mi paciencia y orgullo de corredor. No se quede, se lo vamos con la segundita.
zaino frontino, veterano, buena rienda, atrevido pa' la hacienda, más arisca, más bueno, lo tapé con el conejo. No, Jesús. Chiqueta. No te va a caer el coso, pon en la tabla, boludo. No, Jesús. Bramaba en la ralera y me le fui contra el viento. Corrió un norte y ni le cuento, él fue mi mejor aliado. Lo encimé con el caballo y ahí nomás le ceñí tiento. Pensé castrarlo pa' güey, pa' cobrar sus herejías, pero al ver tanta porfía, las asta rayando el suelo, le enterré mi caronero hasta el mango y de una ida. El cuero de aquel rosillo lo guardó pa' mi recuerdo, 8 brazadas, 600, reliquia que es un primor. Hoy el bravo y volvedor anda de adorno en mi apero. Vamos adentrando pa'l monte, gallo. Me gusta cinchar un toro hasta filosa y matrero, y que me deje la baba en el ala del sombrero. Arrimarlo bien al palo pa' prenderlo a mi asidera, y que salga lo bujido y se tuerza pan de quiera. Y haré dar con mi caballo un giro para la izquierda, manejarlo del hocico y enderezarlo en la senda. El lazo de 4 vientos que con mis manos y trenzao, del cuero de aquel toruno jamás se me ha ramaleado. Ventele, Ángelo viejo, no te quedes mi tonto querido. Que se venga la segunda, hermanito. Mi lonja graneada a mano, pescuezo del mismo cuero, arrollada y siempre lista, presillada en mi apero. Si me toca una corrida, vaquiano soy pa'l azar, solito con mi patero no se me escapa un bagual. Se la va a llevar arriba, cojudo. Dejando el monte. Bien cargadita la burra, acomodadita. Allá lo tenemos el gringo. Chango tirando con señuelo. Acabo de cortar una cuchara yo. Y Rodo, ¿comió la carnada? Comí la carnada, mirá, ¿Pique? bastante sucio está El río, che, sí. bastante sucio. Mucha mugre de secuelas de la crecida. Exactamente, la lluvia, mucha lluvia. Se hace notar el agua. Me queda un poquito incómoda la carnada para sacarla. Así que, Mostrar la armadita que has hecho. Mostrar a la gente cómo has hecho para armar eso, qué es lo que estás utilizando. un ensamble acá. Un ensamble con un anzuelito boguero. Y un plomito de 10 gramos. Plomito, exactamente, sí. Fantástico. Todo lo demás. Ahora mostrar cómo le ponen la carnada, ¿eh? No quiero edición, después no quiero que lo corte, ¿no? No, sí, todo editamos. Acá tenemos el editor oficial. Campo para editar el compadre. Una vecita que salgan los videos, ¿no? Ya era hora. Ya era hora, sí.
Se está como queriendo nublar. No, vecino, corregime. Fantástico. Hermoso el bocadillo. Eso es una boga seguro, ¿eh? Fantástico. Al agua, pato. Tal cual. Vamos a ver qué onda. Y esa altura y bueno, con la barra, Gordito, con la silla. ¿cómo vamos, gordito? Oh, espectacular, hay una silla. Que ¿Me podés explicar un poquito dónde estamos, gordito, más o menos? Disculpa. Bueno, estamos a la mitad más o menos de Ceibalitos. Un poquito más adelante empieza el finca Ceibalitos. Bien. Que es un lugar muy lindo para pescar también, pero bueno, como ven el agua, está chocolate, porque estuvo creciendo el río Boquerón, estuvo entrando mucha agua y bueno, ahora entraba poquita agua, pero suficiente para ensuciar el río. Así que ya cagamos con el dorado, vamos a tener que empezar a bagrear nomás. Rodito, Al campamento. ¿cómo lo vamos llevando, amigo? De día acá chequeando, viendo de buscar un campamento para el grupo, porque esta noche podamos armar el campamento, descansar, todo eso y mañana terminar digamos, ¿El campamento para qué? para descansar. Para descansar. Y bueno, el rodo, ahí contra la rama, ahora mira. Bueno, creo que van a ser las 4 de la tarde. 4 son. 4 menos 10. Dentro de poco, bueno, como dice Rodo, vamos a hacer el campamento y para poder descansar y continuar la último tramo que nos quedaría de mañana domingo. Como saben, bueno, salimos el viernes al mediodía. Y nada, después de una jornada linda de remada, algo de pesca, bueno, ahora buscar dónde descansar. Tía Damasa, con el yuyo y guaraní hicimos esta zambita para vos con mucho amor. ¡Adentrito! Damasita querida, hoy mi amor te hizo samba para decir que siempre fui una astilla de tu alma, para decir que siempre fui una astilla de tu alma. Sin venir de tu vientre, yo ocupé tu regazo, porque el amor fue la razón para estar en tus brazos, porque el amor fue la razón. ¿Qué tal la mañana? Disfrutando acá un poco de sol, tratando de que sequen las cosas. Ya armamos todo y continuamos, tenemos 3 horitas tolleros donde no hacen el rescate. Así que, bueno. Último día, último mediodía. Último compartida con los muchachos, organizando la próxima flotada que posiblemente sea en el dulce. Así que estamos hilando a ver qué dicen todos y bueno, estaría bueno armarla. No vas a poder tomar vinito, Galaino. Adentrito nomás. Damasita querida, yo bendigo tus manos por estirar un solo pan para tantos hermanos, por estirar un solo pan para tantos hermanos. Ser cantor de mi pueblo me parece un milagro, pero este bien yo lo heredé de tu fuego sagrado, pero este bien yo lo heredé de tu fuego sagrado. Madrecita de mi alma, yo te debo un te quiero, porque en tu hogar hallé mi pan y tus buenos consejos. Por tu bondad y mucho más, Damasita te quiero.
salteñita de los valles, alto vuelo sin razón. No te vayas por el aire, préstame tu corazón. No te vayas por el aire, préstame tu corazón. Claro cielo de tus ojos, aletear de colibrí. Cafayateñita linda, no te hagas la que no. Bueno, estamos preparando la salida para ya el último tramo de lo que va a ser la flotada. Son las 10 de la mañana y bueno, ya estamos preparados para llegar al campamento en la salida ya en Noyero. Nos está esperando don Argentino para hacernos el rescate. Así que bueno, acá están los muchachos ya saliendo uno por uno y la verdad que el tiempo nos acompañó en todo momento, a pesar de que en Salta estuvo lloviendo. Ahí tuvo una pequeña caída. Así que bueno, esperemos que se nos concrete toda esta salida lo mejor posible y feliz por toda la gente que se ha sumado, la gente nueva, la gente con la que hemos compartido. Muy feliz por lo que se ha hecho en esta salida y como siempre tratando de integrar al grupo, tratando de que se sume más gente y feliz por todo lo que vamos logrando de a poco. La verdad que esta cantidad de callas creo que muy pocas veces se vio en el río Juramento y bueno, como dije anteriormente, es algo que se logró con mucho esfuerzo, con mucho tiempo de preparación y así que bueno, seguimos con la idea de seguir haciendo más salidas, con la idea de que se sume más gente que pueda compartir esta pasión, no solamente de acá de Salta, también queremos que se sumen más gente de otro lado que le interese. Nos pueden buscar como Amigos del Calla Salta en Facebook, en nuestros videos de YouTube y agradecer a cada uno de los participantes, a cada uno de los muchachos que siempre están predispuestos a ayudar y a poder enseñar con lo poco que sabe cada uno y poder llevar este grupo adelante. Así que bueno, ya saliendo los últimos muchachos y seguimos con un poco más de fotos y un poco más de video. Salteñita de los valles, alto vuelo sin razón. No te vayas por el aire, préstame tu corazón. No te vayas por el aire, préstame tu corazón. Claro cielo de tus ojos, aletear de colibrí. Cafayateñita linda, no te hagas la que no oís. Cafayateñita linda, no te hagas la que no oís. Al alba yo haré en tu pecho una flor mejor que el jacarandá. Y en la Salamanca de Cafayate, con vino de morote y de macha, ya verás qué lindo cuando amanezca. Machaditas ya de andar. Segundita y a tomar vino palao de mi Salta. A ver, ya me voy de Cafayate, no quiero verte llorar. No escuches esta samba sobre el viento y regresa. Cuando escuches esta samba sobre el viento y regresa, bailaré siempre esta samba, bailaré hasta en la
siento, cómo me hace zapatear. Si cuando bailo te siento, cómo me hace zapatear. Al alba yo haré en tu pecho una flor mejor que el jacarandá. Y en la Salamanca de Cafayate, con vino del monte y de Pachá, ya verás qué lindo cuando amanezca, machaditas ya de andar. Costeándolo el Pilcomayo, cantando copla en silencio. Se vuelve mi alma un quebracho cuando muy triste me siento. Se me vuelve el alma un quebracho cuando muy triste me siento. Por el cauce de tu río no puedo encontrar la calma de verlo venir bravío, le grito hasta el cielo mi alma. De verlo venir bravío, le grito hasta el cielo mi alma. Qué lindo es volver a verte, mi pago te quiero tanto. Y que cante mi alma chaqueña con sentimiento a mi chaco. Que el viento norte me traiga. Los muchachos amigos del Kayak Salta, como ellos quieren escuchar en realidad, como un poema. Bueno, ya hacemos la salida acá, cortamos con todo, todos felices porque fue excelente la flotada, más allá de que hubieron percance, algunas pérdidas, pero acá tenemos la banderita, está blanquita, mira, parece que no ha flotado, mira la bandera. Así que bueno. Bueno, ve ahí Acá una... comen terrible asado, lo tenemos el Jeremy acá está el Jeremy. Primero que nada, bueno, agradecer a cada uno de ustedes por la participación y que se sigan animando a más salidas, a Cevita, a Gonzalo, que son los nuevos acá en el grupo. Y bueno, ¿qué tal han pasado, muchachos? Muy bien. ¿De 10? Excelente persona. Excelente persona, la verdad. Bueno, Emma. Y bueno, la verdad que siempre un placer, Flota de Río, en Calla, es una aventura única. Y compartir con los changos también, se la pasa de 10. La gente nueva, una masa. Y los amigos de siempre. Bueno, acá aclaramos un poquito acá la mano de obra que tuvo el compadre acá, genio para el asado, ¿no? Los mejores asados como comen en la parrilla, acá de las manos de Juanjo. La verdad, Juanjo, agradecido. Recién se ha hecho un grito de clavería ahí casi. Sí, la verdad. Ese ya era el último, ya. Muy bueno. Estaba bueno, sí, estaba muy bueno el asado. No, la verdad, Juanjo, agradecido acá en nombre de todos los changos por el asado que te ha mandado, te ha jugado. Excelente persona, así que te esperamos para la próxima. Javier, también otro de los nuevos del grupo. Gracias por dejarme participar con ustedes. Hermoso el grupo. Gracias, Curro, por el kayak también. Pase bomba, che, una experiencia nueva. Así que agradecido con todos los changos acá. Y más con Rodo, que me ha hecho el kayak en 50 cuotas, así que bueno. ¡Qué bueno! Aplauso para Rodo. Rodo Arias, solteo. Gerito. Bueno, ha sido la verdad que 3 días espectaculares, mucha pesca, mucha remada, compartí con amigos y la verdad que otra saludita de 10, che. Eso. Empecemos a organizar la que viene nomás. Sí. Rodito. Y acá, che, bueno, ya descansando un poco para salir con los muchachos. Y de 10 genial como siempre, che, sí, se armó un grupo muy lindo de gente. La verdad que un espectáculo cada salida se va mejorando y se va aprendiendo más gente nueva y la verdad que son muy piolas. Y bueno, ya como dice Jero, ya estamos preparando la próxima, ya fantasmeando, humeando, mejor dicho, con la próxima, así que bien ahí, ojalá que... Bueno, otra cosa que quiero aclarar yo, Ahí va, Martín.
Me ha hecho muy feliz que hoy haya participado con nosotros Gonzalito. Gonzalito, bien ahí, se Sí. aprendió, Que se animó. La verdad que Siempre él dique, y bueno, ahora dijo, se copó con una idea, dijo, bueno, vamos a flotar con su ONU es. Se bajó de la bici, se subió al kayak. Se bajó de la bici, exactamente. Fuerte el aplauso para Gonzalito. ¿Qué tal, Gonzalito? ¿La experiencia? Un espectáculo. ¿La bici o el kayak? Las dos cosas. Eso. Gracias a todos, che. Muy lindo. Bien ahí. eso. Tito, Bueno, Tito, Tito. ¿cómo? Solo agradecido, como siempre. Que lo tenemos presente siempre, Agrotito. Ha hecho un esfuerzo para poder flotar acá con los changos, ¿no? ¿Ha hecho cuánto ahora? Ha tenido que trabajar 2 semanas de corrido en la casa. Sabían que había uno más que faltaba y con la vuelta dice quién es el. Ya ni se acuerda. No se acuerda. Bueno, Bueno, un ahora aplauso. a título va a decir Coca Premium. ¿Por qué, che? Coca Premium. Bueno, un aplauso por los changos y gracias por todo. Por la buena onda de siempre. Para ahorita acá de mi compatriota. Ah, sí, perdón, Rodo, perdón. Una palabra para el La Rodo. verdad que una experiencia única, inigualable. Realmente una experiencia que el que la pueda, el que tenga ganas y se anime a hacerla, la haga porque No tiene desperdicio. es lo que te lleva de acá. O sea, no hay otra, digamos. Así que, no, espectacular y compartí con todos. Compra el número. Muy contento, la verdad. Muy Eso. buena. Y bueno, también agradecerle a los changos de Güemes, que bueno, por tema de laburo, se han tenido que ir más temprano. Y bueno, también la primera vez que ellos flotaban y el entusiasmo también de ellos por venir, para poder compartir, uno se lleva buena impresión de la gente con la que uno comparte, ¿no? Excelente Así que- compañía, che, con los changos estos del top 10 de Güemes. Hubo problemas porque hubiese estado bueno que estén los changos de Tucumán, el top 10 de Tucumán, pero yo creo que la próxima salida vamos a ver si ellos pueden y compartimos con ellos. Eso. Provincia. Bueno, un aplauso para el grupo, para los changos, para todo. Y ya nos vamos a descansar. Eso. Ya están los calles casi preparados. Hagamos otro por las dudas.